Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. So bakso, so bakso, beli satu gratis air kobokan. So bakso, so bakso. Pada kemana nih orang? Tumben sepi. Makin hari makin sepi aja jualan bakso. Gimana mau kaya ini kalau begini terus? Pemasukan dikit, pengeluaran banyak. Lama-lama bisa bangkrut kalau begini terus. Semenjak ada berita bakso daging tikus, jadi sepi, nggak ada yang mau beli. Padahal kan saya bikinnya pakai daging kodok. Ngakakakak. So bakso, bakso. Buset dah, udah 3 kali depo kagak menang-menang ini. Maunya diapain sih ini ya, princess? Kagak mau diperkosa warga apa lu, Ces? Nah begitu dong. Walaupun kagak dapet gratis, yang penting nyepok di luar, Ces. Bakso, sobak, bakso. Bang, bakso bang. Lah, boleh bang. Itu lagi main apaan bang? Ini bang, lagi main ular naik tangga bang. Mana ada ularnya? Lah, itu kok ada cewek ngebak-ngebak bang? Iya, ini dia lagi mau nyipok bang namanya. Oh iya, saya baru ingat. Ini yang judol-judol itu kan, yang ada maksud-maksudnya ya? Lah, itu tahu bang. Coba bang, maksudnya gimana sih bang? Saya mau lihat. Buset ya, ntar lah kalau dikasih. Ini aja udah empot-empotan banget, kagak dicipok-cipok sama Inces. Udah bang, jangan ngomong mulu, gue lagi konsentrasi nih. Ntar kagak jadi nyipok Inces kalau ngomong mulu lo. Iya bang, maaf. Nanti kalau maksudin bilang-bilang ya. Soalnya saya penasaran banget sama gambarnya. Beneran apa enggak? Apa cuma di YouTube doang begitu? Bang, bakso bang, jangan pakai mangkok ya. Lah, kalau nggak pakai mangkok, terus pakai apaan? Pakai ember, kagak ngapa-ngapa udah. Yang penting judulnya bakso. Oh ya, jangan lupa dikasih bumbu-bumbu kebahagiaan bang. Terus tambahin saus-saus kesetiaan ya, biar kagak selingkuh-selingkuh. Lah, bagaimana ini? Bingung saya. Kalau bingung, pegangan tiang bang. Udah, jangan banyak ngomong lu bang. Bikin aja udah. Oke siap. Pedes apa enggak bang? Lah, mana saya tahu, kan saya belum nyobain bang. Iya juga ya. Kalau gitu, ya udah, abang mau ribut di lapangan apa di ring nih? Nah, begitu baru saya paham. Yaudah, pedes ya, biar sumrah, oke? Nah, begitu dong. Jangan macem-macem sama saya. Ma bang, bercanda kita. Buset, ada Master of Rungkad di sini. Lu ngapain, Ing? Diem lu, Mang. Gue lagi fokus berusaha ini. Nah, ini dia. Ayo, Ces, tembak, Ces. Cipok 2,5, Ces. Buset. Gue deketin ah, biar kebagian kalau beneran Maxwin. Ces, kasih toing Maxwin, Ces. Wah, Maxwin ya, Bang? Lagi, Ces. Buset ya. Udah kali 500 itu. Yah, dah. Tenang, Ing. Masih ada 6 putaran lagi, Ing. Ayo semangat, Ing. Semangat. Ayo, Ces. Cipokanmu adalah idaman para lelaki, Ces. Nah, kena. Buset, kagak modar kali, Princess. Kali 100. Udah kena, pecahnya cuma 400 perak. Yah, ini mah sama aja bang lewat doang. Yah, dah lah. Gue udah berharap banget itu, Ing. Bisa Maxwin. Gara-gara lu ini, Mang. Konsentrasi gue buyar. Princess, kalau ngeliat pala lu, takut, Mang. Nah, ngapa jadi pala gue disalahin? Pala lu kan pembawa malapetaka. Ada juga gigi lu tuh, pembawa bencana. Oh, jadi itu ya bang, yang dinamakan Maxwin. Tapi kok itu cuma dapat 42.000 doang? Lah, kalau kena semua petirnya mah bisa dapat 4 juta bang. Oh, jadi harus kena semua ya bang? Wah, boleh tuh ajarin saya. Boleh-boleh aja sih bang. Cuma aja ada honornya kayak guru privat bang. Gimana kalau permulaan abang decil di akun saya? Siapa tahu Maxwin lagi, terus petirnya kena semua. Boleh. Tapi decil apaan ya bang? Decil itu depo kecil-kecil alias depis, depo tipis-tipis dulu bang. Minimal gope dia, abang 400, buat saya 100 dah. Oh begitu ya. Emang nggak bisa kalau nggak pakai modal gitu? Kagak bisa lah, pesugihan aja pakai modal. Udah, abang mau ngerasain Maxwin kagak nih? Mau bang, mau. Ya udah, ini saya ada duit modal dagang, pakai aja buat decil ya. Siapa tahu beneran Maxwin. Oke siap. Ya udah saya mau depoin dulu ya bang. Tungguin di sini. Oke siap sensei. Lah, mana bakso gua bang? Iya bang, saya lupa. Ya, dia lah, tukang bakso kagak doyan duit kali ya. Udah kagak jadi dah, gua beli bakso. Gua mau beli seblak aja. Buset, Toing, mati apa gimana ini, Uk? Kagak nongol sama sekali batang giginya. Lah, dibawa setan keder kali, Wer. Ngomong-ngomong, gua mencium aroma-aroma duit warna merah ini berasal dari dompet lo, Wer. Buset, hidung curut, denger aja ya kalau di dompet gua ada duit. Emang apa kalau ada? Biasa, Wer, lu tahu gua kan? Pria dengan sejuta suntikan. Suntiklah, Wer. Gua suntik KB aja lu ya, biar kagak beranak-beranak. Buset, dikata gua wanita kali bisa bunting hamil. Udah apa, Wer? Udah rindu serindu-rindunya rindu ini gua amang kong gua, Wer. Kauk, dengerin ya, pakai kuping, jangan pakai tompel. Lu aja ngerokok ngambil rokok temen, itu juga main ambil aja lu, nggak pakai ngomong minta. Tapi ngapa masih bebanin temen aja sih lu? Gua kepret jadi angkot lu. Ya ilah, Wer, kalau kagak mau ngasih ya udah, Wer. Jangan pakai menghina gua. Gua tahu gua orang miskin, gua orang nggak berduit. Tapi kan lu tahu gua selalu ada buat lu saat lu banyak duit. Wah, kakak. Yah, dah lah, uk. Susah ya kalau nasihatin anak nenek lampir. Wah, dewa penolong gua akhirnya nongol juga. Dewa, dari mana aja kamu, kawan? Kalian siapa ya? Dari muka-mukanya sih, kalian orang susah ya. Maaf ya, saya agak level main sama kalian. Buset, lagu lu mentah banget, Ing. Utang bayar dulu utang, baru pantas lu ngomong begitu. Ya iyalah, bercanda gua, bibir maki bau. Kita ke bedeng ayo. Gue lagi makan bakso no, gue tinggal, Wer. Lah, punya duit lu makan bakso. Ajak gua lah. Udah lama ini gua kagak makan-makan bakso. Makan bakso gua aja nih, Wer. Emang lu punya, Uk? Ini ada dua lagi gelantungan. Lu mau mut-mut nih? Wah, kakak. Najis banget gua. Lagian mana kuat lu beli bakso, Ing. Rokok aja nyari puntungan lu. Buset dah, seorang toing kagak kuat beli bakso. Mau ditaruh mana bibir gua? Bukan main dah, toing. Gua kagak dianggap sama sekali. Ada kauk. Kata gua tadi yang ngomong sendala dua, Wer, kali. Ya udah yang ikut. Gua lagi ada job jadi guru beripat pola selot nih, Uk. Wah, yang bener senseiku. Makanya ayo kita ke bedeng. Mau maksuin gak lo? Berang-berang lagi kawin. OTW maksuin. Gimana, Bang? Udah decilnya? Udah dong. Loh, mereka ini siapa, Bang? Oh, ini dia asisten saya, Bang. Oh, iya. Asisten mata lu retak. Kagak, Bang. Saya mau makan bakso kemari. Nah, kalau saya beneran asistennya dia, Bang. Tapi sekalian mau makan bakso juga, Bang. Wah, kakak. Ya udah, saya buatin dulu ya. Ini, Bang, baksonya. Oke, terima kasih. Nah, udah masuk ini, Bang. Tinggal main doang kita. Ya sudah, ayo kita mainin, Bang. Nah, jadi begini, Bang, mainnya. Ini buat muter, ini buat pasangan. Nah, kalau ini yang ini buat beli harapan, Bang. Loh, emang ada ya harapan yang bisa dibeli? Ada, Bang. Yang beli orang bloon. Kok orang bloon, Bang? Iya. Lah, ketahuan cuma harapan, dibeli. Kecuali kepastian nih, baru beli terus. Yah, bibir mulain dia. Lu jangan buat klien gue bingung, Wer. Udah, Bang, jangan dipikirin. Yang penting mah 4 juta udah menanti nih, Bang. Aduh, jadi bingung beneran saya. Lah, jangan bingung, Bang. Itu kan contohnya udah ada, Bang. 4 juta menanti. Iya, masih menanti. Datangnya mah, au, kapan? Lu makan dah tuh, Wer, bakso. Ya udah, ayo, Bang. Abang yang mainin, saya liatin aja. Oke, siap. Waktunya senja. Senja apaan, Bang? Sepin-sepin manja. Oh, oke. Waktunya kita senja. Ayo, Ces, tembak, Ces. Buset dah, dia melongo aja. Ditaikin kali, Ing, bednya. Wah, iya kali ya. Ayo, Ces, cipok, Ces. Ayo, Inces sayang. Kasih aa kauk ike ike kimochi hara hara. Ayolah, botakku, Inces. Jangan bisanya kecewain abang mulu. Ayo, Ces, kasih Petrus. Petrus apa, Nuk? Petir kali 500, Ing. Wah, kakak. Buset dah, nemu aja biasa lu, Uk. Kauk gitu loh, senggol dong. Yah, dia lauk. Habis lagi, Uk. Ya, lu gimana, Ing? Kenapa, Bang? Kok sepi? Anu, Bang, habis ini modalnya. Padahal baru mulai enak, Bang, ini. Ya, terus gimana, Bang? Ya kalau Bang mau mah, ya udah dia cil aja lagi, Bang. Siapa tahu yang kedua lebih indah daripada yang pertama. Kayak bini muda. Ya, Tapi udah nggak ada duit lagi bang saya. Itu tadi udah modal terakhir saya bang. Kalau sampai gak balik modal, bisa-bisa saya gak dagang lagi bang. Bisa-bisa anak bini saya nggak makan bang. Ya ampun, gimana nih Ing? Kasian juga Ing tukang baksonya. Jadi terharu gua. Udah tenang bang, untung ada bos saya di sini. Jadi nggak usah panik bang. Iya apa kagak bos? Tuh denger kagak bang? Halus kalau kata dia mah duit segitu. Oh begitu. Ya udah makasih ya bos. Ya udah saya balik dulu bang. Itu kalau kata bos saya santai aja udah. Nanti dia yang ganti semua kerugian bakso abang. Ayo cabut tuh. Berang-berang makan bakso. Let's go. Akhirnya bisa lanjut dagang lagi. Terima kasih ya bos. Woi kau. Sial jangan kalah dah. Gua sumpah ketabrak gerobak bakso apa lu berdua. Ya adalah, jadinya dia yang pada main judi. Ngapa jadi gua yang rungkad ini? Mana bang duit modal dagang bakso saya? Kata bang Toing, abang yang ganti. Anu bang, itu kabur. Ya adalah, gimana ini ya? Kagak bisa dagang bakso lagi saya. Nyesel banget saya kenal slot. Ini mah namanya rungkad, rungkad.